ലോകം പാരീസിലേക്ക്. ഒളിമ്പിക്സ് പ്രതിദിന അവലോകനം. ആയിരത്തി 1924 ശേഷം പാരീസ് നഗരം ഇത് മൂന്നാം തവണയാണ് ഒളിമ്പിക് ഗെയിംസിന് ആതിഥേയത്വം വഹിക്കുന്നത്. 1896 ഗ്രീസിൽ വച്ച് ആദ്യ ഒളിമ്പിക് ഗെയിംസ് നടത്താനും 1900 രണ്ടാം ഗെയിംസിന് പാരീസ് ആതിഥേയത്വം വഹിക്കാനും തീരുമാനിച്ചു. ആദ്യം കണ്ടതിനേക്കാൾ ഇരട്ടി ആവേശമാണ് ഇത്തവണ ലോകത്തിന് കാണാൻ കഴിയുന്നത്. 1924 നടന്ന 8ാമത് ഒളിമ്പിക് മത്സരത്തിന് ശേഷം കൃത്യം 100 വർഷങ്ങൾക്കിപ്പുറമാണ് ഫ്രാൻസിന്റെ കളിത്തട്ടിലേക്ക് ഒളിമ്പിക് മത്സരങ്ങളുടെ ആവേശം വന്നിറങ്ങിയിരിക്കുന്നത്. 33ാമത് ഒളിമ്പിക് മത്സരങ്ങളുടെ ആവേശം ഈ വർഷം പാരീസിലെ സെയിൻ നദിയിലാണ് ആരംഭിക്കുന്നത്. ലോകത്തിലെ 200-ലേറെ രാജ്യങ്ങളിൽ നിന്നായി എത്തിയിരിക്കുന്ന കായിക താരങ്ങൾ സെയിൻ നദിയിലൂടെ തങ്ങളുടെ രാജ്യത്തിന്റെ പ്രതീക്ഷകളിൽ പ്രതിബദ്ധരാണെന്ന ആത്മവിശ്വാസം ലോകത്തെ അറിയിക്കുന്നതിലേക്കായി രാഷ്ട്രത്തിന്റെ ദേശീയ പതാകകൾ ഉയർത്തി മാർച്ച് പാസ്റ്റ് നടത്തും. ഒളിമ്പിക് മത്സരങ്ങൾക്കായി നദി വൃത്തിയാക്കുന്ന ഒരുക്കങ്ങൾ മികച്ച രീതിയിൽ തന്നെ നടത്തുകയുണ്ടായി. ഇതിനിടയിൽ മേയർ ആനി ഹിഡാൾഡോ നദിയിൽ നീന്തുകയും ഉണ്ടായി. പാരീസ് കൂടാതെ ഫ്രാൻസിലെ മറ്റ് 16 നഗരങ്ങളിലായിട്ടാണ് ഒളിമ്പിക് മത്സരങ്ങൾ നടക്കുന്നത്. 33ാമത് ഒളിമ്പിക് മത്സരങ്ങളിൽ 10,000-ലേറെ കായിക താരങ്ങളാണ് പങ്കെടുക്കുന്നത്. 1924 പാരീസ് ഒളിമ്പിക്സിൽ ഇന്ത്യയുടെ ടെന്നീസ് താരങ്ങളും അത്ലറ്റുകളും പങ്കെടുത്തിരുന്നു. പുരുഷന്മാരുടെ സിംഗിൾസ് മത്സരങ്ങളിൽ സിഡ്നി ജേക്കബ് കോർട്ടർ ഫൈനൽ വരെ എത്തിയിരുന്നു. ഫ്രഞ്ച് ഓപ്പൺ മത്സരങ്ങൾ നടത്തുന്ന റോളൻ ഗാരോസ് സ്റ്റേഡിയത്തിലാവും ടെന്നീസ് മത്സരങ്ങൾ നടത്തുക. ടെന്നീസിൽ ഇന്ത്യക്ക് മുൻപ് മെഡൽ നേട്ടങ്ങൾ ഉണ്ടായിട്ടുണ്ട്. ഇത്തവണയും ഇന്ത്യൻ കായിക താരങ്ങൾക്ക് ശുഭപ്രതീക്ഷയുണ്ട്. India's Sumit Nagal will make his second Olympic appearance after featuring at Tokyo 2020. കൂടുതൽ വിവരങ്ങളുമായി സാവിയോ നൊറോണ. Nagal will join Rohan Bopanna, who will partner N. Sriram Balaji in the men's doubles competition at Paris 2024. At the Australian Open this year, Bopanna created history when at the age of 43 years and the oldest man to win a Grand Slam in the Open era of tennis after clinching the men's doubles crown with Matthew Ebden. Happy to be going back to Roland Garros, very familiar territory. I was just there for 2024 Roland Garros, and of course the French are going to be the toughest in their home country. Excited to represent India and looking forward and doing well and hopefully get a medal for India as well. ഇന്ത്യയുടെ മെഡൽ പ്രതീക്ഷകളുമായി ഒരിക്കൽ കൂടി എത്തിയിരിക്കുകയാണ് ഇന്ത്യൻ പുരുഷ ഹോക്കി ടീം. ഹോക്കി ടീം നാളെ ന്യൂസിലൻഡിനെ നേരിടും. ഈ ഒളിമ്പിക് മത്സരത്തിൽ ഇന്ത്യൻ ഹോക്കി ടീമിൽ എത്രത്തോളം പ്രതീക്ഷയുണ്ടെന്ന് നമുക്ക് ചോദിച്ചറിയാം. ഇന്ത്യൻ ഹോക്കി ടീം മുൻ ക്യാപ്റ്റൻ अजित पाल सिंह. मुझे उम्मीद है कि पूरी तैयारी से जा रहे हैं. ठीक है, ओलंपिक छोटा कंपटीशन नहीं होता और मैं चाहता हूं कि हाँ भी टीम हमारी मेडल लेके आए. मेरी इनके साथ शुभेच्छाएं हैं. इंडियन टीमिനെ കുറിച്ച് अशोक कुमार. मुझे आशा नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है. जिस तरह से टीम खेल रही है, हमको मेडल तो जीतना ही है और ये अगर गोल्ड में मिलता है तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी भारत के लिए. इंडियन तारम हार्दिक सिंह. ओलंपिक में सर यही है कि अपने जो भी हमारे काम है उसको हम 100% रख के आए और पोडियम में हम बैठे इस बार और गोल्ड जीते. इंडियन तारम मनप्रीत सिंह. हमेशा ओलंपिक्स में यही होता है कि आप किसी भी टीम को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए. इंडियन गोलकीपറും മലയാളി താരവുമായ PR ശ്രീജേഷ്. ओलंपिक्स का जर्नी पहले से शुरू हो गया था हमारा. मेरे लिए एक रिस्पांसिबिलिटी है आगे और हार्ड वर्क करने का. ഇന്ത്യയുടെ പ്രതീക്ഷകളും അനുഗ്രഹങ്ങളുമായിട്ടാണ് ഇന്ത്യൻ ഹോക്കി ടീം മത്സരങ്ങൾക്കെത്തിയിരിക്കുന്നത്. അവരോട് രാജ്യത്തിന് പറയാനുള്ളത് ഒന്നേയുള്ളൂ, ഗോൾഡ് ഫോർ ടീം ഇന്ത്യ. ടോക്കിയോ ഒളിമ്പിക്സിൽ ഇന്ത്യക്ക് വേണ്ടി നീരജ് ചോപ്ര നേടിയ സ്വർണം ഇന്ത്യൻ അത്ലറ്റുകളുടെ മനസ്സിലും ആവേശം നിറച്ചിരുന്നു. ഈ ആവേശം നമ്മുടെ താരങ്ങൾ എങ്ങനെയാണ് കാണുന്നതെന്ന് നമുക്ക് മനസ്സിലാക്കാം. The crème de la crème of world athletics will feature at the 33rd Olympiad in Paris. സാവിയോ നൊറോണ. India's contingent will be led by Neeraj Chopra, who remains India's best bet. At the Tokyo Olympics, he became the first Indian to win a gold medal in athletics. Kishore Jaina, the silver medalist in Hangzhou, will give him company. In women's javelin Asian Games, gold medalist Anu Rani will be India's sole representative. In the 3,000-meter steeplechase, Army man Avinash Sable is the next big athlete to keep an eye out for. Among the women, Parul Chaudhary, the reigning Asian champion, will be determined to make a
mark on the world stage. She will also represent India in the 5,000 meters. Two-time Asian Games gold medalist Tajinder Pal Singh Toor has established himself as an Asian giant and is India's world-class challenge in the men's shot put. The men's 4x400 meter relay team of Anas, Ajmal, Arokia and Amoj clocked a season's best time to qualify for Paris, while the women's quartet of Rupal, Jyotika, Subha and Puvama are confident of doing well at the Stade de France. As it is a team event, we all are united and hoping to do well at Paris Olympics. Praveen Chitrawal and Abdullah Abubakar will represent India in the triple jump, Sarvesh Kushare in the high jump, and Jaswin Aldrin, the national record holder, is India's big name in the long jump. Kiran Pahal is competing in the 400 meters and Jyoti Yaraji is the first ever Indian to qualify for the Olympics in the 100-meter hurdles. Priyanka Goswami will team up with Suraj Panwar in the mixed marathon, and Vikash, Paramjeet and Akshdeep, who spoke to us, made the cut in the men's event. स्टार्टिंग में हमने ओलंपिक का टारगेट रख की प्रैक्टिस करी थी, वर्ल्ड चैंपियनशिप या एशियन गेम्स हमने उसके लिए तैयारी करी पे कुछ जो कमियां रही है हमने वो डिस्कस करके पूरी करी है. കഴിഞ്ഞ തവണത്തേക്കാൾ കൂടുതൽ ഇന്ത്യൻ ഷൂട്ടർമാർ ഇത്തവണ മെഡൽ പ്രതീക്ഷയുമായി പാരീസിൽ എത്തിയിട്ടുണ്ട്. ഷൂട്ടിംഗ് മത്സരങ്ങളിൽ ഇന്ത്യൻ താരങ്ങളുടെ സംഭാവനകളെക്കുറിച്ച് സംസാരിക്കുന്നു രാകേഷ് ജെയിൻ. शैटोरू शूटिंग सेंटर इतिहास रचने को तैयार है. 27 जुलाई से 5 अगस्त तक 21 भारतीय शूटर्स दांव पर लगे 27 मेडल्स के लिए अपना दमखम और कौशल दिखाएंगे. राइफल, पिस्टल और शॉटगन स्पर्धाओं में भारत के जांबाज 12 वर्षों के मेडल का इंतजार खत्म करने और तिरंगा को गर्व से लहराने के लिए प्रतिबद्ध हैं. पदक की प्रबल दावेदारों में से एक है पिछले साल के विश्व चैंपियनशिप की स्वर्ण पदक विजेता मनु भाकर. ये अकेले शूटर हैं जो 3 इवेंट्स में हिस्सा ले रही हैं. इनके आत्मविश्वास और तैयारियों को देखकर देश को इनसे बहुत उम्मीदें हैं. तैयारी काफी जोरों शोरों से चल रही है और पूरी टीम बहुत ही उत्सुक है इस इवेंट को लेकर और हम सब काफी पॉजिटिव एटीट्यूड लेके चल रहे हैं. मैं चाहूंगी कि इसका पूरा मैं जितना हो सके फायदा उठाऊं, अच्छा परफॉर्मेंस करके इंडिया के लिए मेडल लेके आऊं. आर्मी मैन संदीप सिंह मेंस 10 मीटर राइफल इंडिविजुअल और मिक्स टीम में अपनी चुनौती पेश करेंगे. बहुत अच्छा लग रहा है सर और हम अपना फोकस कर रहे हैं अपनी प्रैक्टिस पे और मेंटली मेडिटेशन वगैरह कर रहे हैं सर. मुझे बस अपना बेस्ट देना. बढ़िया अम्युनिशन है, बढ़िया वेपन है. मेरा क्वालिफिकेशन अच्छा है, अच्छा ही करेंगे. मैं बेस्ट करूंगा तो मेडल भी आ ही जाएगा. रिदम सांगवान. I would be focusing more on my individual growth as a shooter, focusing more on the tactical game. I would love to have a medal, but one more thing that I would love to keep that in mind is I would be giving my 100% there, and I think every athlete that is going to be performing there will give their 100% no matter what the result is. इसमें कोई संदेह नहीं कि भारतीय निशानेबाज अगर उच्चतम स्तर पर प्रदर्शन के दबाव को झेल सके तो पूरी संभावना है कि कई पदक सटीक निशाने पर होंगे. ബെയ്ജിംഗ് ഒളിമ്പിക് മത്സരങ്ങൾ മുതൽ ഇന്ത്യൻ ബോക്സിംഗ് താരങ്ങൾ മികച്ച പ്രകടനമാണ് കാഴ്ചവച്ചത്. പാരീസിൽ നടക്കുന്ന ബോക്സിംഗ് മത്സരങ്ങളിൽ എത്രത്തോളമാണ് മെഡൽ പ്രതീക്ഷയെന്ന് सुदीप राजौरिया पंगुवैक्कुन्नु. पेरिस ओलंपिक के बॉक्सिंग रिंग में भारत की चुनौती पेश करने 6 मुक्केबाज उतरेंगे. महिला वर्ग में जहां टोक्यो ओलंपिक की कांस्य पदक विजेता लवलीना बोरगोहिन 75 किलोग्राम वर्ग में अपना दमखम दिखाएंगी, तो उनके अतिरिक्त 57 किलोग्राम में जैस्मिन लंबोरिया, 54 किलोग्राम में युवा प्रीति पवार और 50 किलोग्राम में अनुभवी निखत जरीन होंगी. ओलंपिक में मुकाबला कितना कड़ा होगा, 2 बार की विश्व चैंपियन निखत कहती हैं. ओलंपिक्स में टफ ड्रॉ आए, इजी ड्रॉ आए. ओलंपिक में इजी ड्रॉ आ ही नहीं सकता बिकॉज वहाँ पे सारे ही बॉक्सेस बहुत अच्छे बॉक्सेस है. एंड सो मैं यही माइंडसेट से लेके चलूंगी कि हर बाउट में अपना 100% देके चलना है और स्टेप बाय स्टेप फोकस करना है ईच बाउट एट ए टाइम. बात अगर पुरुष वर्ग की जाए तो 51 किलो भार वर्ग में अमित पंघाल और 71 किलो में निशांत देव अपने विरोधियों से जूझते दिखेंगे. अपनी गलतियों से सीखकर आगे और बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद देशवासी अमित पंघाल से कर सकते हैं. जो मैंने पीछे गलतियां की हैं उनको मैं बिल्कुल सुधारना चाहूंगा और पिछले ओलंपिक्स के एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं यही बताना चाहूंगा कि जो हमारी कमियां रही हैं उस पर हम काम कर रहे हैं. जैसे कि मेरा थोड़ा इंडोरेंस वेट काफी लूज करने के बाद इंडोरेंस की कमी रहती है, मैं उसके ऊपर थोड़ा फोकस करूंगा. और हमारा कॉम्बिनेशन पंचेस के ऊपर भी मैं थोड़ा फोकस करना चाहूंगा, जो कि मैं 1, 2 से लेकर 3 से 4 पंचेस का अभी मैं फॉलो करने की कोशिश कर रहा हूँ. उसके ऊपर मैं थोड़ा ज्यादा फोकस. मुझे लगता है कि मेरा इंडोरेंस थोड़ा वीक है क्योंकि काफी वेट लूज करने के बाद 3rd राउंड में हमें पता चलता है कि थोड़ी थकावट हो रही है. उसको दूर करने के लिए मैं उसके ऊपर काम करना चाहूंगा, इंडोरेंस के ऊपर. मुक्केबाजी ने अतीत में भी ओलंपिक में भारत को पदक दिलाए हैं और इस बार इन सभी मुक्केबाजों से देशवासियों को पदक की उम्मीद जरूर रहेगी. ഇന്ത്യൻ ബാഡ്മിന്റൺ താരങ്ങൾ മറ്റ് രാജ്യങ്ങളിൽ നിന്നുള്ള താരങ്ങൾക്ക് മികച്ച വെല്ലുവിളി തന്നെയാണ്.
ഇതേക്കുറിച്ച് സംസാരിക്കുകയാണ് ഷിബു ജോർജ്. पोक द लेशा पेला एरिना में 27 जुलाई से 5 अगस्त तक चलने वाले बैडमिंटन मुकाबले में कुल 172 शटलर्स 5 स्वर्ण पदकों के लिए आपस में भिड़ेंगे. पुरुषों और महिलाओं के एकल मुकाबलों में भारतीय चुनौती रहेगी, जबकि मिक्स्ड डबल्स में भारतीय टीम शामिल नहीं है. 1992 के बार्सिलोना ओलंपिक्स में बैडमिंटन को शामिल करने के 20 साल बाद 2012 के लंदन ओलंपिक्स में साइना नेहवाल ने भारत के लिए कांस्य पदक जीता और फिर उसके बाद किसी भी ओलंपिक्स से भारतीय शटलर्स खाली हाथ वापस नहीं आए. पीवी सिंधु ने 2016 के रियो ओलंपिक्स में रजत और 2020 के टोक्यो ओलंपिक्स में कांस्य पदक जीता. विश्व में 13वीं वरीयता प्राप्त पीवी सिंधु के ग्रुप मुकाबले आसान रहने की उम्मीद है, लेकिन प्री क्वार्टर फाइनल में सिंधु का सामना 2 बार की विश्व चैंपियन चीन की हे बिंगजाओ से हो सकता है और इस चुनौती को अगर सिंधु पार कर जाती है तो क्वार्टर फाइनल में उनकी भिड़ंत हो सकती है रेनिंग ओलंपिक चैंपियन चीन की शेन यूफेई से. आंकड़ों से परे सिंधु का कहना है कि वो एक समय एक मुकाबले में ध्यान केंद्रित कर अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन देने की कोशिश करेगी. There is going to be pressure and a lot of experience as well. It's just one day at a time. I will do my best whatever I can. पुरुषों के एकल मुकाबलों में जहां 13वीं वरीयता प्राप्त एचएस प्रणॉय के लिए ग्रुप मुकाबलों में 70वें और 82वें रैंकिंग के वियतनामी और जर्मन शटलर से कोई खास चुनौती की उम्मीद नहीं है, वहीं लक्ष्य सेन के लिए ग्रुप मुकाबले आसान नहीं होंगे, जहां उनका सामना तीसरी वरीयता प्राप्त इंडोनेशिया के जोनाथन क्रिस्टी से होगा. उधर पदक की प्रबल दावेदार एशियन गेम्स गोल्ड मेडलिस्ट, वर्ल्ड नंबर 3 और किसी भी टीम को परास्त करने की क्षमता रखने वाली भारतीय युगल जोड़ी सात्विक साईराज रानकीरेड्डी और चिराग शेट्टी पर सबकी नजरें रहेंगी. ग्रुप सी में उनके साथ सिर्फ एक ही मजबूत टीम है, इंडोनेशिया की वर्ल्ड नंबर 6 एल्फियान और एड्रियांटो की जोड़ी. और आखिरी बार पिछले वर्ष कोरिया ओपन में जब वे आमने सामने आए तब जीत भारतीय जोड़ी ने हासिल की थी. अश्वनी पोन्नप्पा और तनिषा क्रेस्टो की महिला युगल जोड़ी ग्रुप सी में चौथी वरीयता प्राप्त जापानी जोड़ी नामी मात्सुयामा और शिहारू शिरा के साथ है. जाहिर है कि ग्रुप मुकाबले उतने आसान नहीं होंगे. तनिषा क्रेस्टो. Everyone who's participating in Paris 2024 Olympics are a good competition. I think each step is going to be very challenging, but that's the part about it. Different kind of pressure, different feeling. 7 खिलाड़ियों की भारतीय बैडमिंटन टीम अब तक की संयुक्त सबसे बड़ी टीम है. रियो ओलंपिक्स में भी भारत के 7 शटलर्स ने भाग लिया था. ഗോൾഫ് മത്സരങ്ങളെക്കുറിച്ച് V. Shivakumar. 4 Indian golfers, Aditi Ashok and Diksha Dagar in the ladies event and Gaganjit Bhullar and Shubhankar Sharma will tee off for India in the men's event, which begins on the 1st of August at the picturesque Le Golf National venue in Paris. Aditi, who narrowly missed a bronze in the Tokyo Olympics, is now ranked 25th in the ladies circuit, but is a strong medal contender in Paris despite her recent par performance. Diksha Dagar is one of the younger participants at the Olympic Games and is ranked 165, but is a dark horse who can surprise the field on any given day. Shubhankar Sharma and Gaganjit Bhullar have been performing well in the recent past in the international circuit, and India hopes that the rub of the green goes their way when they take to the field at the beautiful 18-hole Le Golf National in Paris. Here's Gaganjit on his preparations for the Olympic Games. Growing up in my early years, this is all what I've heard, being an Olympian, winning a medal in the Asian Games, Olympics, Commonwealth. So this definitely has a very huge significance on my career. I was practicing at Paris at the same golf course. So preparation has been pretty good. It's pretty dialed up. I feel I'm pretty much ready to perform well. Nothing is bigger than the nation. Nothing is bigger than Olympics. Hopefully my past experience should count. അമ്പെയ്ത്ത് മത്സരങ്ങളെക്കുറിച്ച് നിതീഷ് അറോറ. The archery events at the Olympics are all in the recurve format, a format that has been dominated by South Korea over the last few decades. While India have consistently participated in archery since 1988 Seoul Olympics, they are yet to win a medal. Both of India's men's as well as the women's team have qualified. The men's team consists of a mix of youth and experience, while Dheeraj Bommadevara is playing his first Olympics. Veteran Tarundeep Rai is representing India at the biggest stage for the 4th time. Praveen Jadhav is the 3rd member of the squad. Similarly, on the women's side is former world number 1 Deepika Kumari, teenager Bhajan Kaur, as well as the 26-year-old Ankita Bhagat. Deepika Kumari is the front runner for a medal. All 6 of these archers are competing in the team event as well as the individual events. 1 male and 1 female player would later be selected by the coach for the mixed event. In total, 5 gold medals are at stake. The event started with the ranking round yesterday. Based on the cumulative score, the players and the teams are seeded and the draws are fixed. The Indian archery team remains optimistic.
at Amolead Sports Complex. ഇന്ത്യയുടെ ഒളിമ്പിക്സ് നേട്ടങ്ങളെക്കുറിച്ച് വി ശിവകുമാർ. In the last Olympic Games held in Tokyo, India had won 7 medals, including a gold, 2 silver, and 4 bronze medals. India first participated at the Olympic Games in 1900 with Norman Pritchard, the sole Indian athlete, winning 2 silver medals in 200 meters sprint and 200 meters hurdles. A team first represented India in the 1920 Summer Games. India have so far won 35 medals in the Olympic Games. K.D. Jadhav won in 1952 a wrestling bronze to become the first Indian individual to win a medal post-independence. 11 of the 35 medals won by India were in the men's hockey event, with 6 straight gold medals from 1928 to 1956, with Dhyan Chand, Balbir Singh and others unleashing India's magical hockey across the world. Though India lost in the Rome Olympics final in 1960, India won gold in 1964 again in Tokyo. Finally, it was in 1980 that the Indian men's hockey team won the gold medal for the last time. India had to wait till 1996 Olympics for an individual to win a medal again, when Leander Paes won a bronze at the Atlanta Olympics in the singles event of tennis. Karnam Malleshwari followed with a bronze in weightlifting in 2000 Sydney Olympics, before Rajavardhan Singh Rathod bagged a silver in shooting at Athens. Then at the Beijing Olympics, Abhinav Bindra became the first Indian to win an individual gold in shooting. Vijayender Singh also won a bronze in boxing, making him the first Indian to win an Olympic medal in that event. By the time London hosted 2012 Olympics, Indian contingent had gone up to 83 and India won an unprecedented 6 medals, including silver for Sushil Kumar in wrestling and Vijay Kumar in shooting, while 4 bronze medals were bagged by Saina Nehwal, Mary Kom, Yogeshwar Dutt and Gagan Narang. India sent 118 athletes to Rio in 2016, but India could only get 2 medals, silver by PV Sindhu in badminton and bronze by Sakshi Malik in wrestling. It was, however, in Tokyo Olympics that Neeraj Chopra won the javelin gold, becoming the first Indian to win a gold in track and field event at the Olympic Games. Neeraj Chopra. बहुत अच्छा लग रहा है, ऐसे अपने फ्लैग को हमेशा ऊपर देखना बहुत अच्छा लगता है, और बहुत अच्छा लगता है जी जब अपनी कंट्री के लिए हम कुछ अच्छा करते हैं और मेडल जीतते हैं. Manpreet Singh, PR Srijesh and company won India bronze in men's hockey after a gap of 41 years. Wrestlers Ravi Kumar Dahiya and Bajrang Punia picked up a silver and bronze respectively. Lovelina Borgohain bagged a boxing bronze, Mirabai Chanu a silver in weightlifting and PV Sindhu a bronze in badminton, taking the tally to 7 medals, the highest for India at the Olympics. This time in Paris, India hopes to improve on their performance with 117 performers. പാരീസ് ഒളിമ്പിക്സിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന എല്ലാ ഇന്ത്യൻ താരങ്ങൾക്കും മികച്ച പ്രകടനം കാഴ്ചവെക്കാനുള്ള അവസരം ലഭിക്കട്ടെയെന്ന് പ്രധാനമന്ത്രി നരേന്ദ്രമോദി പറഞ്ഞു. मैं भारतीय दल को ओलंपिक खेलों की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं. हम सबके मन में टोक्यो ओलंपिक की यादें अब भी ताजा हैं. टोक्यो में हमारे खिलाड़ियों के प्रदर्शन ने हर भारतीय का दिल जीत लिया था. टोक्यो ओलंपिक के बाद से ही हमारे एथलीट्स पेरिस ओलंपिक की तैयारियों में जी जान से जुटे हुए थे. सभी खिलाड़ियों को मिला दे तो इन सब ने करीब 900 इंटरनेशनल कंपटीशन में हिस्सा लिया है. ये काफी बड़ी संख्या है. साथियों, पेरिस ओलंपिक में आपको कुछ चीजें पहली बार देखने को मिलेगी. शूटिंग में हमारे खिलाड़ियों की प्रतिभा निखरकर सामने आ रही है. टेबल टेनिस में मैन और विमेन दोनों टीमें क्वालिफाई कर चुकी हैं. भारतीय शॉटगन टीम में हमारी शूटर बेटियां भी शामिल है. इस बार कुश्ती और घुड़सवारी में हमारे दल के खिलाड़ी उन कैटेगरीज में भी कम्पीट करेंगे जिनमें पहले वे कभी शामिल नहीं रहे. इससे आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि इस बार हमें खेलों में अलग लेवल का रोमांच नजर आएगा. ലോകം പാരീസിലേക്ക്. ഒളിമ്പിക്സ് പ്രതിദിന അവലോകനം സമാപിക്കുന്നു.